tadɣaɣat d tlafsa. Yiwwas ad yekker imenɣi gar tedɣaɣat d tlafsa, di leɣra anida ttilint ad ssekrent tiɣewwa. Deg iɣerdayen yettwalin, akkenni dɣa ad d-ffɣen, ad d-sudun di tɣerɣert d acu ara sent-ikksen. Deg mi ara walint akken, dɣa ad ḥebsent imenɣi, ad d-lhunt d iɣerdayen am wakken uɣent tannumi. D ayen iḍerrun di ssyasa, ma yettnaɣ gma-s d gma-s, aɛdaw yelha-d d isufa, la yesmendig tḥekma-s.